Nisenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Da·al salde Sombar sal ong·a, tarikde 2 October 2023 tarik ong·a. Da·al salde ian Gandhi Jayanti ong·a. Uandake Meghalaya-de bang·a skulrangan chuti ong·engen ineba anga ka·donga. Oke, student sakantinan happy holiday. Oke, da·o an·ching koborrangko niangna. Skanggipa koborara ong·aha ian electric-ni gari wa·al kama. Bengaluru songjinmao me·su salni bako battery-ni gari ba electric car skatang tanggitik wa·al kamaha. Uandake ua gario donggipa mande sakgni jentensa jokna gita man·aha inenba koboro paragataha. Ia a·sel ong·ani video social media-o da·o viral ong·beenga. Rike police-rangni aganani gitade ripeng sakgni gario songreangmiting somoio uamangni gari technical problem ong·aha aro uandake wal·ku nana gita a·bachengaha. Unja·manode ian wa·al ching·aha. Dake uamang ta·rakenba garioni bilone joke katna gita man·aha inenba koboro parataha. Minggipin koborko niangskana. Birthday maniao balloon bretani a·sel bi·sa sakbri sakgnaniko man·anga. Bengaluruni ian Belathur minggipa area-o birthday party-ni somoio decorate ka·gipa balloon-rang electric wire-o nangenba brettokaha. Uani a·sel bilsi 2-oni bilsi 8 ong·gipa bi·sarang sakgnaniko man·angtokaha inenba paragataha. Police-rangni aganani gitade balloon-rang current silitingo nangenba wa·al ching·aha aro uandake bretaha. Iani a·sel bi·sarang wa·al kamani tapingani a·sel sakgnaniko man·angtokaha. Bi·sarangsan ong·jachim me·apa saksaba ia a·sel ong·anio sakgnaniko man·angaha inenba koborrango paragataha. Minggipin koborko niangskana. Ian Turkey a·songni parliament sambao boma breta. Robibar salni bako sakgni manderang commercial gario re·baenba an·tangtangko boma bretchapatenba gipin manderangko so·otna aro gamjinrangko nosto ka·e sichapgiparang re·baenba an·tangtangko bom ra·baenba bretataha. Uani a·sel sakgni police-rang sakgnaniko man·angaha. Ia a·selara ian Turkey a·songni parliament building mikkango uamang iako dakaha. Dake ong·engon Turkey-o donggipa Kurdistan Workers Party, PKK, bobil dolrang ia boma bretataniko a·kange ra·angaha inenba parataha. Sakgni re·bagipa manderang ua biapon si kapjolangaiha, indiba gipin manderang sia dongja, indiba police-rang sakgni sakgnaniko man·angaha inenba parataha. Minggipin koborko niangskana. Ian Manipur a·dokni kobor ong·enga. Robibar salni bako Imphal songjinmao ka·o nangenggipa me·chikma dolrang Prime Minister Narendra Modi-ni ian bi·sa sakgniko ba Meitei bi·sa sakgniko student-rangko so·ote galgipani bidingo mamingkoba aganja jrip dongengani bidingo uan Prime Minister Narendra Modi-ni photo-rangko ba poster-rangko chite galangtokaha aro protest ka·angtokaha inenba parataha. Uandake Traders dolni me·chikma dolrang Prime Minister-ni Swachhata Hi Seva 2023-ni campaign-koba boycott ka·angaha. Uandake Manipur-ni BJP party, BJP National President-na ian JP Nadda-na memo-ko seangaha aro so·so jeng·jeng ong·enggipa an·tangtangni a·dokko namachina gita ba solve ka·china gita uamang uno mol·molaniko dakangaha inenba janapataha. Uandake Manipur-ni government pil·tai a·doko internet service-ko me·jo saloni a·bachengatenba salbongana suspend ka·atna gita tik ka·angtaiaha. Ia changde ian October-ni 6 tarikona uamang suspend ka·anggen inenba parataha. Dake minggipinara ong·aha ian Manipur-ni Chief Minister N Biren Singh Robibar salni bako ua attamchipara parakataha je Meitei student sakgniko rim·srukenba so·ote galanio dosi donggipa manderangko Churachandpur district-oniko CBI-rang rim·na gita man·aha inenba parataha. Dake ong·an na·simang photo-rangko nikna gita man·enga. Beben uamangni photo-rangko da·o blur ong·esa watatenga. Mainanoba ian uamangni dingtangmancha uamangni photo-rangko dake viral ka·na gita man·ja. Uni gimin dake photo-rangko blur ka·esa watatenga. Dake sakdok manderangko CBI-rang rim·na gita man·aha inenba parataha. Ia pringni koborangde rangsan nisoanina mitelbea.